Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get two major news for our table wey be say we wan quickly review to una concerning the things wey be say e dey happen right now for inside this country, Nigeria. And for us to start with, we get this one wey be say we dey receive from Sultan of Sokoto, wey be say e dey send a message across to the federal government of Nigeria. And the title of this one talk say, "Tell us where e be say the recover loot dey." This one na the message wey be say Sultan of Sokoto send across to the federal government of Nigeria. And this news reach our table May 26th, 2021. And after that one, we still get another one again wey be say we dey receive from the northern elders. And the title of this one talk say, "Everyone for inside this country, both big and small, dey live for fear." This one na the message wey be say northern elders send across. And this news also reach our table May 26th, 2021. And before we go ahead to read out the full content of this news, in case today na the first day wey be say you dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey be say dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say you take dey support us for the channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. Without we no waste any of una time, make we do one or two readings, then we will conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the Sultan of Sokoto, wey be say im name na Muhammadu Saad Abubakar III, on Tuesday, im beg the federal government of Nigeria say make dem make sure say dem explain to Nigerians how much be the recover loot wey be say e dey with them. And still on top of the matter, dem come make us understand say this man wey be say na im be the Sultan of Sokoto so, say im beg the federal government of Nigeria say make dem make sure say dem no fail to explain to Nigerians how much be the recover loot wey be say dem don recover so far, and also wetin e be say dem don use this money for. And as we put our hand deep again, dem come talk say this man, e reveal this word for Sokoto for the zonal dialogue wey be say e hold with stakeholders for the National Ethics and also Integrity Policy wey be say dem organize by the Office of the Secretary to the Government of the Federation. And dem come talk say this one dey in collaboration with the Independent Corrupt Practices and Other Related Offences wey be say dem commission for the Northwest Zone. And as we put our hand deep again, dem come talk say this Sultan of Sokoto, the people wey be say dem represent am for this meeting, their name na Waziri Sokoto and also Professor Sambo Wali Junandum. And dem come talk say to keep quiet against this recover loot, say we no know how dem take spend am and even where dem dey. E also mean to keep quiet against corruption for inside this country, Nigeria. And as we put our hand deep again, dem come talk say the government of this very country, Nigeria, say e owe Nigerians an explanation on where this money dey and also how dem take spend am. Say we wan know how much be the billions of naira wey be say dem don recover for our past leaders. And no be only that one, where e be say this money wey be say dem recover so, where dem dey and also wetin dem dey do with the money. And for us to conclude this matter, dem come make us understand say this explanation say e dey very necessary, because if we see the condition of our education today and also other infrastructure like roads, you go know say we need serious government attention when e concern this very issue. All right, my great and wonderful people. Na only this one we fit take from this very news wey be say we dey receive right now from the Sultan of Sokoto, wey be say e take dey ask the federal government of Nigeria where the recover loots wey be say dem talk say dem don recover so far, where dem dey, and if at all say dem say e dey for their possession, wetin dem dey plan to do with those money. Na im be this very one. And before we go leave una now, make una share una own opinion with us for the comment section. I believe say of, I think about 2 days ago or so, wey e be say dem make a publication, take talk say the recent 4.2 million pounds wey e be say na Ibori loot, This presidency come outside publicly, dey tell us say dem don return am to Niger Delta when e be say dem for remove that very money. And right now, we dey get the update say that one na typical fake news. Say nothing like that when e be say dem return to Niger Delta. Una see the fake news when e be say this presidency led by this Lai Mohammed, wey always dey propagate this issue of fake news up and down, when e be say dem don give to Nigerians. Where Lai Mohammed dey now? This news now dey come from the Niger Delta people say dem no see anything, no be even chicken, no dey talk of say 4.2 million pounds. Tell us how these people take come outside to fabricate this kind of issue to tell Nigerians say dem don return that kind of money to Niger Delta, where e be say dem no do anything of such. Una see the kind of country wey e be say we dey. If we dey talk, a lot of people go dey argue say we just dey come outside dey criticize these people for nothing. But una no go understand say these people, na dem be the fake news theirselves when e be say e dey make us Nigerians dey fight against ourselves. Time don reach when e be say we need to wise up so that we fit join forces together to make sure say we put these people to where they belong. All right, my great and wonderful people, I believe say a word no dey enough for the wise. I will leave una now, make una do the rest for us for the comment section, even as we move down to another news. And moving on again, we get this one when e be say we dey receive from the northern elders. And the title of this one talk say everyone for inside this country right now, both big and small, say all of us dey live for fear. This one na the message when e be say we dey receive from the northern elders. You know, when e be say we dey receive message like this from these people, we dey ask ourselves whether na these people body dey talk, abi na their spirit dey talk. You know why? We dey ask them wetin dem be expect make dem see. Una so fear, una dey expect say make una receive confidence, una no go fit. If una sow fear, una go reap fear. Na the true one na im be that one. Na wetin una dey sow, una think say una dey use am dey worry us Nigerians, which is the Southerners and the Westerners, abi? Now, the ogbolo soup when e be say una cook pour for ground, una no just pour am for ground, una pour am for on top of tiles. Una forget say una still waka pass there. Shey una don dey fall for inside right now? E don dey draw una fall down now, abi? Make una no worry. Every one of una go break una teeth for this very issue when e be say una set for ground. All right, my great and wonderful people, make we do small reading from this very one, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the Northern Elders Forum say dem don question the state of the president, which is this assumed Buhari, as dem talk say the fear when e be say e dey for inside this country now, say e great, which is to say e big, no be small, because no one when e be say e sure where e will end up tomorrow. Dem talk say this one na because of the inability of this assumed Buhari to put this country under control. And still on top of the matter, dem come talk say the forum say dem make this very statement known when e be say dem sign by their own director, publicity and advocacy, when e be say im name na Dr. Baba Hakeem Ahmed. E come talk say no be shame for this assumed Buhari to agree say e no fit control this very country again or fit discharge own duty as the president of this very country, which is to say no be shame for this man to ask for help, say this issue e don go beyond e capacity. And as we put our hand deep again, dem come talk say Ahmed dey talk say fear dey for everywhere for inside this country, especially among northerners, when e be say dem no fit feel secure for the southern part of this country, Nigeria. And again, dem come talk say e call on this assumed Buhari say make e live up to e own responsibility and protect territorial integrity, secure citizens, and also make e make sure say e discharge power among the capable hands. And for us to conclude this matter, the forum dem come talk say the North say dem no fit coward dem and stamp dem to dey escort political ambitions for politicians for the cause of their own rights, security, and also dignity. And again, dem come demand this assumed Buhari say make e make sure say e use the power wey e be say constitution give am to protect our territorial integrity and also secure the lives of citizens. All right, my great and wonderful people, na only this one we fit take from this very news now wey be say we dey receive from the Northern Elders Forum, wey be say dem themselves take cry come outside say the stage wey be say we dey for this country right now, na everybody babi hala. Even dem themselves, dem dey gbaga anytime wey be say something take move for bush, because we no know wetin wan come outside next. E fit be say na dagger or na little gbogo gbogo. All right, my people, abeg make una no vex say we dey laugh, because e dey surprise us to dey see these people say dem dey cry come outside. Whether na pretend una dey pretend to dey cry come outside so that make we, the Southerners and the Westerners, dey believe say as e dey happen to us, na so e still dey happen to una. No problem. But one thing wey be say we wan assure una, if e never dey happen for una doorstep, make una get the assurance say e will definitely happen to una. If truly say the cry wey be say una dey cry so say na real, una will still cry more, because na for una place na im dey for birth all these things wey be say e dey happen today. Yes, when pikin dey dance bad dance, e suppose make the parents caution am when e be say e still dey small, so that by the time e come grow up, e no go carry that dance go outside. Na the thing wey e be say una do na im be that one, because una children practice this very dance very well from the northern part of Nigeria before una come by una sef launch them out to the southeast and also the southwest, wey e be say e dey worry all the region dey go today. No problem. The pay wey e be say una pay them off, we will soon return am back to una so that una will come enjoy the feast with them. All right, my great and wonderful people, I will leave una make una do the rest for us for the comment section. And before then, in case today na the first day wey be say una dey hear about us for this channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make una no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey be say dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. It will only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say take dey support us for this channel, and the same way wey God will dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part of this great family wey be say dey help us dey share this broadcast anytime wey be say we take make them, God Almighty will bless you. Your effort towards us for this channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg make you no forget to help us share this very one so e fit still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe on one thing say information na power. And as you do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.